Basrang Debbarma ani kami hingkangke Boromodan Haripuar abo Khoi district o kalayo te ani nok nukungo sengkhorok thamno ang saisung khoroksa te ani ama te baba tong sini nokungo ani hobbies rok hingkangke singing, dancing, music instrument tamna ni oborong mong te sports ba hamzo wang belek no volleyball ok thungbo ke agi ang Don Bosco school baijal baibo jefro pori tongo afro rogo noi go bo haike truk pori mani logi an hobbies no bang tui phai ta logi ang sab bungno aska hamzo ko hamzo bai nang jefro nogo tongo music roga guitar jefro tambo afro gang hener jago te ani journey rogo aing ang thangi tomo jora rogo ang sabungno belekin hener jago Kristo family wase family bang agi cherai fru ni simino music ro belkon hamza go nge ang rete ring yate afro ni simino hener jago mano kapan shirangya te music ro kisa misa tam jago nge aba haikono khabo muchum tomoni bagai truk ang ani age bebaksa no ang truk srungi sak no haino scenery srungi phayo ab kebo bai aba hai professional ok to srungja gya angke aba haikono ko tabu ko stage obo saja te ani friends ro borok aro belekino support phayo in fact ani performance rock ano agin simino borok sa phaimor lugui nang tango ba hai competition no nang thana thangdi try khaja na ba hai gro ke borok fan ri chuba ote ani friends circle bisingo tong music hamjanai borok ba hai keno just chukti chu yati borok hano suggest khlai obo hai nang obo hai nin khorang obo hai bai gedalo muchango abo hai ke borok hano chuba ote belekino every competition every round gala round ni theater round ni je life hai borok ano baksa ke phai ro ano fani ano ani parents rok belekino support khayo tang hinga ngai class 6 tompro na ano ani baba ano guitar pai ri khang suruntung ani oro interest tong ni nugino ano bhai ke ri ka bhai ani journey start te ang romantic set abo hai journey ni samong ang belekino hamzago te mosamong abo hai samong rok nga ngasuk hener jagya asuk rubul subject te paina ni payang first thana second thana abo to ani bagai kodro ko ya honestly angoro ani obani kasa life ni journey angoro mungsasuk kisi safanang je ango hamzak tongmani o hafaro ang srungmung na mano abo na harim ang ta te belai kono hambai maro Tipra idol je song sanai joto chini official song especially tang hinge obo hai platform mamani abo kokbai sabayan te ani favorite singer nge chini KOKBOROK hafaro je tongai sabai tongnai hingke sikang Debbarma te parmitarian hingga ite Bollywood industry na hingke ani favorite hingke Arjit Singh te palangmucha ang paina ni paya to abo to ang sawi me yakya ang ani just chuksak mansak ang ani best renai Barate ke bono
beba